Foclóir don trá hóisireach, Parsantocht, personality, Cliste, Iarmúil, Chaintach, Bródúil, Bród, Ilmhíneach, Geallgóireach, Geall, Groundmhar, Dathúil, Dílis, Féinmhúineach, Muineen, Bésach, Bésaí, Cruthach, Cruthig, Flathúil, Fíl, Cróga, Fáinneach, Fáinne, Miainneach, Tuiscinach, Aclí, Aclíocht, Stuama, Séimh, Ceandána, Leisciúil. Cén sais duine thú? Is duine ex mé? Is duine thar a bheith ex mé? Buail an chorp, Gluain, Rúitín, Uileann, Muinéal, Gualann, Oig, Malaí, Scábhóga, Drim, Ceann, Cloigeann, Beola, Lecan, Ardóg, Smig, Méir, Cree. An Tailech, Nia, Nacht, Drethar, Drefór, Garbhach, Garaníon, Colcathair, Shanathair, Dado, Shanmháthair, Mamo, Chorsanna, Lastrathar, Lastrafór, Tréimhsí Auma, Anurig, Inné, Amárach, An Bhliain Seachata, Aréir, Caicísh, An Teachtain Seachata, An Teachtain Seacúing, An Deire Seachtaine Seacúing, Arú Inné, Arú Amárach, Feicfidh mé thú I gceann Caicíse, Feicfidh mé thú I gceann Teachtaine. An Aimsir, Fór agus Gwaifir, ag cleagarnach báistí, ag stella báistí, nó ag lasca báistí, Cathanna, bhí ceol ann, báisteach throm, thleannaigh mé ar an leach oighear. Bhí na bóthar a sleamhain, tá an teocht ard, tá an teocht íseal, teocht faoi bhun an róphaointe, tá an aimsir scamalach, tá an grian ag scaoilte ag luch, an róphaointe, an tathrú iarráide, taobh domhanda. Tíortha, an Spáin, an Rank, an Fortingale, an Idáil, an Bhreatain Bheag, Alban, an Gearmáin, Meiriceá, na Stáit Aontaithe, an Afraic, an Astráil, an Ísiltír, an Bheilge, an Taontas Eorpach, an Afraic Theas, an Bhreatamacht, an Tín, an Teapáin, an Áis. Chaithfheimsire, ag imirt spórt ag seinim ceoil nóras tuiscil ginideach here, ag freastal ar ceol chorm, ag imirt pelle, ag imirt ománíochta, ag imirt comógaíochta, ag imirt cisfeile, bhuaigh mé an craobh, an cluiche ceannis, an cluiche leathcheannis, an réitóir, an banisteoir, bhí áthas orm nuair a bhuaigh mé an corn, ag imirt ledóige, glach mé páirt I drán a gceist. Ag leanúint raigh mar sin díospóireacht ag cócaireacht, ag féachant ar scanáin, ag siúil chos trá, ag imirt fichile, ag rothaíocht faoin tua I lár na cathairach, ag bádóireacht, ag seoltóireacht, ag imirt eithfeile, ag marcaíocht capall, ag drapadóireacht, ag